Ríkissáttasemjari lagði í dag fram miðlunartillögu í deilu Eflingar og SA og segir að það hafi verið eina færa leiðin. Forsvarsmenn félaganna gagnrýna þetta harðlega og hefur Efling lýst yfir vantrausti á ríkissáttasemjara. Hættustigi almannavarna var lýst yfir á Patreksfirði í morgun og eftir að krapa flóð féll í miðjum bænum. Flóði var ekki stórt og olli ekki teljanlegum skemmdum. Það féll sama farve og mannskætt flóð í janúar 1983. 4500 umsóknir vernd bárust útlendingastofnun á nýliðinu ári og hafa hátt í 3500 fengið. Til stendur að stækka fjöldahjálparstöð vegna flóttamanna þar sem straumurinn þungur. Eldfimt ástand í Beirút í Líbanon þar sem embættismenn eru sakaðir að hindra framgang rannsóknar á sprengingunni miklu í ágúst 2020. Nemendur í Listaháskólanum hópuðust til Stöðvarfjarðar til að fá innblástur og frið til að skapa þeir sína í sköpunarmiðstöðin á staðinum og taka í notkun efri hæð hússins eftir miklar endurbætur. Komið í sæl. Ríkissáttasemjari segir miðlunartillögu hafa verið eina verkfærið sem hann átti eftir í verkfærakistu sinni til að leysa kjaradeilu Eflingar og Samtaka atvinnulífsins. Deilan sé fullkomlega stál í stál en að fella miðlunartillögu gildar ströngu skilyrði. Ríkissáttasemjari boðaði til blaðamannafundar rétt fyrir hádegi stöðuna í kjaradeilu Samtaka atvinnulífsins og Eflingar. Hann sagði deiluna í hnút og eina verkfærið sem hann átti eftir í kistu sinni væri miðlunartillaga sem hann hefði kynnt málsaðilum fyrir fundinn. Miðlunartillagan samhljóða samningi SA og starfsgreinasambandsins og fleiri að öllu leiti. Með þessu í raun ákvörðunarvaldi tekið frá samninganefndunum og fært félagsmönnum þeirra félaga eða samtaka sem hlut eiga að máli. Atkvæðisrétt eiga því allir félagar í Eflingu og viðkomandi í SA. Atkvæðagreiðslan sem rafræn fer fram á vef ríkissáttasemjara sátti.is þar sem finna má nánari upplýsingar og hefst klukkan 12 á laugardaginn og líkur klukkan 17 á þriðjudaginn kemur en stefnt að því að niðurstaðan liggi fyrir hálftíma síðar. Ég stíð þetta skref núna vegna þess að þessa viðræður eru fullkomlega stál í stál og nú tala aðilar verkföll og verkbönn og nú talað að afnema afturvirkni í hækkunum til félagsmanna Eflingar sem risastórt sanngirnismál fyrir félagsfólk Eflingar og þá vil ég gefa félagsfólkinu sem starfar á þessu kjarasamningi ekki 1% þeirra, heldur 100% þeirra tækifæri til þess að taka afstöðu til þessara tillögu sem ég legg fram og líka aðalda fyrirtækjum Samtaka atvinnulífsins þau greiða einni atkvæði þessa miðlunartillögu. Í lögum stéttarfélög og vinnudeilur segir meðal annars skilir þessa sáttasemjara sé heimilt að leggja fram miðlunartillögu að sáttasemjari hafi leitað sátta milli allra samningsaðila og telji ekki horfur á samkomulagi þeirra í milli. Miðlunartillagan öðlast gildi nema hún verið felld og það gilda ákveðin skilyrði. Í lögunum segir að miðlunartillagan teljist felld ef meir en helmingur greiddra atkvæða er á mótinni og ef mótatkvæði eru fleiri en fjórðungur atkvæða samkvæmt félagaskrá. Það þýðir að bæði þurfi meirihluta atkvæða en á bakvið þann meirihluta þurfi að vera minnstakosti 25% félagsmanna. Til þess þurfa á 70.000 félagar Eflingu að greiða atkvæði gegn tillögunni. Katrín Ólafsdóttir, hagfræðingur og sérfræðingur í vinnumarkaðsmálum, þessi miðlunartillaga ríkissáttasemjara sem vorum að segja frá, var hún í raun eðlilegt skref til þess að höggva á þennan hnút? Já, til þess að semja þá þarf fólk að talast við og þegar það fundur sem að stendur í minnir eina mínútu þá ekki mikið verið að ræða saman. Nei. Og ríkissáttasemjara greinlega mata þannig að hann þyrfti að stíga inn í þessa deilu og hann hafði tvo möguleika að ræða ef hann ætlaði að stíga inn, annars vegar svona innanhústillaga sem að hann mat greinilega að myndi ekki virka, sem að, jú, við sjáum viðbrögð aðeins í dag, þannig að hann mata svo að það myndi ekki duga. Þannig að þetta er það svo leið sem hann hefur, að leggja þetta þá bara í dóm, annara heldur en hérna, samninganefndana og fara þar með framhjá samninganefndana. En miðað við þessa reglu sem við hefur heyrðum í fréttinni hérna undan atkvæðagreiðsluna, þá geta að segja að sé raunni ómögulegt fyrir Eflingarfólki að fella. Ég myndi ekki segja ómögulegt, það er erfitt, miða við hvernig þáttaka í sem sagt, atkvæðagreiðslum undanfæði, það hafi verið mjög léleg þáttaka og þannig að þetta vonandi þá hvetur fólk til þess að taka þátt, hvort sem það þá samþykkir að fellir. Áskorun til þess. Þetta er áskorun, já. Katrín, ég ætla að byggja að hingra hérna aðeins hjá okkur, við ætlum að núna að fara í viðbrögð samningsaðilana sjálfra.
Því framkvæmdastjóri SA lýsir yfir vonbrigðum með miðlunartillöguna og segir samtalið hafa beðið skipbrot formaður Eflingar fordæmir nálgunina. Hver þið viðbrögð við þessari miðlunartillögu ríkissáttasemjara? Já, þau eru bara mjög hörð. Þetta ótrúlegt að verða vitnið að þessu. Ég fordæmi þessa nálgun sem að þarna höfð. Þarna farið gegn lögunum sem að ríkissáttasemjari á að styðast við. Ekkert samráð, haft við Eflingu. Miðlunartillagan kokkuð upp án allrar aðkomu félagsins án þess að nokkuð einasta samtal hafi verið átt við formann félagsins. Fyrstu viðbrögður eru vonbrigði. Miðlunartillaga þýðir að samtalið og samningaviðræðurnar hafa mistekist. Skipbrot samtalsins. Ég hefði kosið að semja við Eflingu. Svona í fyrstu viðbrögður að maður óttast líka fordæmi sem verið að setja hennar. Sér þú eitthvað lausn út úr þessum ágreiningi eitthvað við atvinnurekendur? Já, hér eru þetta bara lög og reglur sem gilda á vinnumarkaði. Eftir þeim förum við í einu og öllu Efling. Ég myndi kannski ekki segja að við sé lausn í deilunni, en eins og þar er það bara réttur deiluaðila að fá að leiða þessa deilu í jörð. Miðað við þessi viðbrögð sem vorum að hlusta á hérna, hefur ríkissáttasemjari glata trausti þeirra? Mögulega, en það svona kannski það sem að ríkissáttasemjari sem í mat, að það væri rétt að leggja þessa tillögu í dóm félagsmanna Eflingar sérstaklega. Er þetta örþrifaráð? Nei, þetta ekki örþrifaráð, en hann metur að sem slíkt að samtalið á sér ekki stað og til þess að semja verður samtalið eiga sér stað. Og það held ég að þess að hafi verið svona útslæði í þessar ákvörðun hans. Já, en hvað með stöðu ríkissáttasemjara sem annars vegar ef að tillagan verður felld og svo staða þá Sólveigar Önnu hafa tillagan samþykkt? Það hefur náttúrulega verið mjög erfið staða. Mm. Það erfitt að sjá ríkissáttasemjari sem geti starfað áfram ef að miðlunum tillagan felld. Hvað er að stöðu Sólveigar Önnu er erfið að segja til En þarna náttúrulega, já, þetta er stórt skref sem að stígur þarna og ég held að hann gerir það ekki svona, já, þess að nema vandlega athuguðu máli. Takk kærlega fyrir að koma hingað Katrín til okkar í myndverið og útskýrðu allt saman fyrir okkur. Við höfum hins vegar ekki sagt skilið við þetta því miðstjórn ASÍ kom saman til fundarsítis vegna miðlunartillögunnar. Og Haukur Hólms, ég ætla maður, er í höfuðstöðum ASÍ og við spyrjum bara stendur fundurinn enn Haukur. Já, fundurinn sem hóskluðan 5, hann stendur enn, en það er rétt að nefna það hérna áður við förum lengra að ríkissátt sem verið fór fram á það við bæði samtöku atvinnulífsins og Eflingu að þau skiluðum félagatali fyrir klukkan 4 í dag, samtöku atvinnulífsins báðum frest til klukkan 12 á morgun til að fara betur yfir sitt félagatal. Ekkit svar bastur á Eflingu, þannig að embætti ríkissátt sem verið að sendi ítrekun sem hefur verið móttekinn og gaf Eflingu frest til klukkan 8, en núna rétt fyrir fréttir hafði allan ekkit borist ennþá. En fundur ASÍ, eða miðstjórnar ASÍ, hann stendur enni hjá mér er Kristján Þórður Snæbjarnarsson settur forseti ASÍ. Þið eru að funda út af miðlunartillögunni, já, ef við spyrum einfalda, hvers vegna? Já, við erum að funda þessa stöðu, sökum þess að við teljum þetta og ég tel sérstaklega að það sé verið að grípa þarna inn í þessa deilu með ótímaberum hætti. Það ætti í raun og ekki að beita þessari miðluna tillögu á þessum tíampóndi. Það sé svigrúm til þess að aðlega semji og það sé aðlega ferlið í þessu. Áttu von á að miðstjórnin álykti þetta? Já, ég ger ráð fyrir að miðstjórn álykti og það eru þetta. Við erum að renna yfir gögn í þessu máli og það kemur á vonandi í kjölfarfundarins. En það er, hann stendur ennþá og við erum að fara yfir stöðum ála. Þessi deila var hins vegar komin í algjöran hnút, síðasti fundu var einu að mínúta á svo framvegis, voru margir möguleikir í stöðinni, sýnistir? Já, þegar maður stendur fyrir utan og horfir á þetta, þá þetta sjáum við það að það ekki búið að beita öllum þeim ráðum sem hægt að beita til þess að ná kjarasamningi og ég tel að það sé eðlilegt að gefa félögum okkar færi á því að semja á þeim nótum sem að þeir telja og beita þeim verkfærum sem að þeir hafa til þess og þarna er verið að taka það af okkar félögum í þessu ferli. Kristján Þórður, takk fyrir þetta og ég ætla hleypa aftur á miðstjórnarfundinn. En við kveðjum hérna frá höfuðstöðum ASÍ og hér er reyndar höfuðstöður Eflingar og nokkrum hæðin fyrir ofar og þar er reyndar líka verið að funda en við kveðjum að sinni. Takk fyrir þetta Haukur Hólm í höfuðstöðum ASÍ og við að sjálfsögðu höldum áfram að fylgjast með þessu máli og birtum fréttir jafn áðum á öllum okkar miðlum.
En við ætlum að snúa okkur núna að allt öðru. Krapaflóð féll í miðjum bænum á Patreksfirðum 10:00 í morgun. Flóðið var ekki stórt en féll af talsverðu krafti við þrjár götur og færði til nokkra kyrrstæða bíla. Lítilsháttar skemmdir urðu á einu íbúðarhúsi og einhverjar skemmdir á gangstétt og akbraut. Engin hús voru rýmd en akstursleiðum í gegnum bæinn var lokað í kjölfar flóðsins og hættust í almannavarnalýst yfir. Því var aflýst á öðrum tímanum og miðjan dag var búið að hreinsa götur og opna svæðið á ný. Flóðið féll úr Geirs eirar gili. Sama farfi og mannskett krapaflóð féll í janúar árið 1983. Þess myndist Patreksfirðingar með ýmsum hætti síðustu helgi. Til stendur að stækka fjöldahjálparstöð vegna straums flóttamanna til landsins. Verkefnastjóri móttöku flóttamanna vonast til að fleiri sveitarfélög semji að taka við flóttafólki. Samkvæmt samantekt útlendingastofnunar bárust 4500 umsóknir vernd hér á landi á síðasta ári. Þar á komu 2350 frá Úkraínu í kjölfar innrásar Rússa í febrúar. Þá eru margir frá Venezuela. Útlendingastofnun búin að afgreiða 3450 umsóknir og af þeim eru 2320 vegna Úkraínubúa. Þessu til viðbótar má nefna að þegar eru komnar yfir 300 umsóknir í þessum mánuði og erum helmingu þeirra vegna flótta frá Úkraínu. Gylfi Þór Þorsteinsson, verkefnastjóri móttöku flóttamanna, segir móttökun hafi gengið ágætlega en ferli sé þungt og erfitt, ekki síst húsnæðismálin. Fjöldahjálparstöðin okkar búin að vera nánast full undanfarna daga, rúmar 70 manns og það eru held ég 65 manns þar núna. Þannig að við erum þessa stundina að reyna að koma fólki fyrir annars staðar. Það skortur á húsnæði sem rúmar stóran hópa fólki. Lagt þar upp með að flóttafólk gerði hámarki 3 sólarhringa í fjöldahjálparstöðinni og ef það yfirleitt gengið að sögn Gylfa Þórs en ekki alltaf og sá sem lengst valdi þar var í 14 daga. Tilstendur að stækka hjálparstöðina en mikla í hluta húsnæðisins og hún til skoðunar. Félagsmálaráðandi hefur gert samning við 6 sveitafélög móttöku flóttamanna. Reykjavík tilbúin að taka við 1500 manns, Árborg 100, Akureyri 350 og sömuleiðis Reykjanesbær, Hornafjörður 8 og Hafnarfjörður 450. Gylfi Þór vonast til að fleiri bætist við. Því að við þurfum einhvers staðar að hýsa fólkið, það er skortur á vinnuafli víða en það er líka skortur á húsnæði út allt land. Þá segir Gylfi Þór ástand fólksins sem hingað kemur fara versnandi því ástandi í Úkraínu núna sé verri en það var í upphafi stríðs og þau sem komi núna séu búin að vera þar allan tíman. Á sínum tíma var ákveða að koma hér upp í Domus Medica móttöku aðstöðu þar sem allir helstu viðbragðsaðilar væru til staðar. Að sögn Gylfa Þórs ef það fyrirkomulag reynst afar vel. Kannski gaman að segja frá því að fulltrúar útlendingastofnana á Norðurlöndunum voru heimsókn hjá okkur í síðustu viku og voru mjög hrifnir af þessari aðstöðu sem að vera með þar og lýst yfir öfund sinni sumir hverjir af því hvernig við brugðumst við með þessu en það gerðum við strax og kannski hjálpaði til að mörg okkar sem að erum í þessu vorum áður í COVID-inu og svona kunnum að bregðast hratt við, það hjálpar. Öllu innanlandsflugi morgundagsins hefur verið aflýst vegna vonsku veðurs á vestan og norðanverðu landinu með suðvestan stormi og jeljum. Æslandir hefur aflýst öllu komuflugi frá Norður-Ameríku í fyrramálið, þá hefur öllu morgunflugi Æslandir til Evrópu verið aflýst og þar af leiðandi komu frá Evrópu síðdegis nema flugi til Tenerife og Alicante sem verður seinkað. Gert ráð fyrir því enn sem komið að síðdegis flug til Norður-Ameríku, London og Kaupmannahafnar verði á áætlun. Flugfélagið Play hefur ekki aflýst flugi en býður farþegum að breyta bókunum til vonar og vara. Ástvinir þeirra sem létust í sprengingunni miklu í Beirut í Líbanon árið 2020 hafa mótmælt síðustu daga og óttast að rannsóknardómara verði vikið úr embætti. Rannsóknin teygir sig til æðstu ráðamanna sem eru sakaður að hindra framgang hennar. Mótmælendur hvöttu Tarek Bítar rannsóknardómara til dáða í dag. Hann hefur leitt rannsóknina á sprengingunni miklu sem var til þess að 218 byðu bana og 6500 slösuðust. Talið að ráðamenn hafi vitað af hættunni þar sem mikið af ammoníum nítrati var geymt í vöruhúsi en ekki gert neitt í málunum. Miklar deilur standa yfir á milli Bítar, rannsóknardómara og ríkissaksóknara landsins, Gassan Óveitatón. Eftir að Bítar komst áfram með rannsóknina og ákærði háttsetta embættismenn hefur hann verið beittur miklum þrýstingi af stjórnvöldum. Rannsóknin var á ís í rúmt ár vegna þessa.
Í byrjun vikunar lýsti Bítar því yfir að hann ætlaði hefja hann á ný sama hvað ráðamenn segðu. Þá sleppti ríkissaksóknarinn 17 manns sem sátu inni vegna sprengingarinnar úr haldi. Lena berai ljóm. Heida muashir selbi, muashir ala innu alwazir راح يضل مكمل بنفس المنطقة ومؤشر في خطورة إنه اليوم التحقيق صار مهدد والعدالة مهددة وهيدا الملف رايح لإجهاضه. Þá hefur Bítar rannsóknardómari höfðað mál á hendur ríkissaksóknaranum og fleiri háttsettum embættismönnum. Sá hefur svaraði sömu mynd og sakað rannsóknardómaran að hafa farið út fyrir valdmörk sín. Munkadi muttaham bi tafjir 4 ab ala asas huwa mutlaha an tafjir 4 an al malaf 4 ab. Kif hala ata qarar inno huwa yطلع al mawqufin. Yani wala bimashi al qanun aqyasu bimashi al qanun mitl ma huwa baddu. Ovidaton hefur áður sagt sig frá öllum málum tengdum rannsókninni því mágur hans fyrrum vinnumálaráðherra var ákærður. Minnst 11 eru látnir eftir eldflauga árás Rússa og skotmörk víðsvegar í Úkraínu í morgun og 11 aðrir eru særðir að sögn embættismanna í Kýf höfuðborg landsins. Árásin hófst snemma í morgun þegar Rússar sendu 24 sprengjudróna á loft sem allir voru skotnir niður, segja Úkraínumenn. Í kjölfarið fylgdu 55 eldflaugar, 47 þeirra voru skotna niður á loftvarnakerfum. Eins og í fyrir loftárásum virðist raforkukerfi Úkraínu hafi verið eitt af skotmörkum Rússa því taka þurfti rafmagnið af í Kýf, Odessa og Dnipropetrovsk. Sköpunarmiðstöðin á Stöðvarfirði stækkar eftir miklar endurbætur og þar verið að taka í gagnið efri hefð hússins. Nemendur Listaháskólans hafa dvalið þar undanfarið og fengið innblástur og næði til að skapa. Þegar við litum í heimsókn var verið að setja upp lýsingu fyrir sýningu listnema sem haldin verður á morgun. Hópur fólk sem er unnið að því í mörg ár að lagfæra þetta gamla fristihús og byggja upp aðstöðu fyrir gestalistamenn meðal annars. Nú eru tímamóti þessar uppbyggingu því sýningin verður á efri hæðinni sem áður var ónothæf og illa farin. Nú hún notuð í fyrsta sinn til að sýna verk, 13 nemenda og þau eru af ýmsum toga. Listaháskólinn hefur lengi sendt nema út á land til að breyta umhverfi. Það eru svona ýmsar ástæður fyrir því en einaðum til dæmis bara það að þau eru svolítið bara föst hérna saman og hafa ekki annað að gera en að vinna. En svo náttúrulega eru þau ansi mörg þeirra innspyrirðu bara af umhverfinu hérna, fólkinu og náttúrunni. Fjöllininn í kring eru hlutið af ansi mörgum verkum. Þannig að þetta svona ákveð tækifæri til að vera innblásin að einhverju öðru heldur en bænum. Það meiri vinnufriður og svo bara tækifæri til að slaka á og einhvern veginn og leifa sér að hafa ekkert annað að gera en að gera list. Í nýja rýmunu verða vinnustofur fyrir listamenn og aðstaða fyrir störf án staðsetningar. Fjárveitingar í endurbæturnar fengust fyrir COVID og hafa því ekki rokkið til að klára verkið. Because prices have gone up, we're having to wait until we can access more funding, which hopefully we will be able to, so that we can finish the cladding and then finish the studio, and then this is going to be a really exciting space that can be used by not just artists that come here and visit, but hopefully like the art school and students from other parts of the country, and then hopefully other kind of workers can come here and the community. Starfsmenn pappírsölu fyrirtækis í Frakklandi sem tóku að sér tvo heimilislausa ketti segja þá ekki afkasta mikla á skrifstofunni en þeir hafi þó róandi nærveru. Il est arrivé très très maigre déjà, très très maigre, en très mauvais état. Il était dénutri tout simplement parce que il devait y avoir quelques semaines, mois d'errance avant qu'il arrive chez nous. Kettirnir voru heimilislausir og hafa aðlagast lífinu á skrifstofunni vel. Þeir láta fátt framhjá sér fara og telja það ekki eftir sér að sitja langa fundi. C'est agréable, par contre, elle est pas très productive, donc c'est le petit bémol. Des fois, elle vient sur mes dossiers, mais à part mettre des poils, elle fait rien. Vinnutengt streita víða vandamál og í baráttunni gegn henni þykja kettirnir mikill fengur. C'est une présence et puis c'est quelque chose qui détend un petit peu le fonctionnement quotidien. Voilà, quand on est un peu un coup de fil client, ben on voit que lui dort à côté, on se dit bah oui après tout, pourquoi s'énerver? Ça crée du lien alors entre les salariés et puis aussi envers les personnes de l'extérieur qui sont toujours très surprises de voir qu'il y a un chat qui se promène ou qui est sur le bureau.
Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Jú, Aðalsteinn Leifsson, ríkisáttasemjari, verður gestur okkar í kvöld, en það óhætt að segja að það ríki lítil sátt nýjasta útspil hans í kjaraviðræður. Við höldum líka áfram að fjallum fúsk í framkvæmdum, að þessu sinni ætlum við að beina sjónum okkar að gæða eftirliti, en lítum síðan á æfingu hjá þýsku stórstjörnunni Ann-Sophie Mutter, sem heldur tónleika í Elborg á morgun. Takk fyrir þetta, Bergsteinn Sigurðsson, og við ætlum hins vegar að gá til veðurs. Eftir talsvert vatnsveður og hlýjandi í dag tekur við stífur útsinningur með jeljum og köldu veðri í kvöld og í nótt. Viðvaranir hafa verið gefnar út fyrir morgundaginn en það má búast við lélegu skyggni og varasömmum akstursaðstæðum engum á fjallvegum. Það nær hins vegar að létta til fyrir austan og það dregur úr vindi og jeljum eftir hádegi á morgun en það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Gunnhildur Yrsa Jónsdóttir, landsliðskona í fótbolta, ánægð með að vera komin heim í stjörnuna, en segir síðasta ár hafa verið það erfiðasta á ferlinum. Jú, ég íhuga alveg að hætta, hugsa bara, veist, kannski ekki fyrir mig lengur og maður fer alltaf í einhverja djúpuholu og bara hugsa að þetta mér að kenna. Dagný Brynjarsdóttir tryggði West Ham áfram í undanúrslit enska deildarbikarsins í fyrsta sinn í gærkvöldi og toppslagur var í úrvalsdeild kvenna í körfubolta í gærkvöldi. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Ríkissáttasemjari lagði í dag fram miðlunartillögu í deilu Eflingar og SA og segir að það hafi verið eina færa leiðin. Forsvarsmenn félaganna gagnrýna þetta harðlega og hefur Efling lýst yfir vantrausti á ríkissáttasemjara. Hættusti í almannavarna var lýst yfir á Patreksfirði í morgun eftir að krapa flóð fjöll í miðjum bænum. Flóði var ekki stórt og öll ekki tælinlega skemmdum. Það fjöll sama farfi og mannskett flóð í janúar 1983. 4.500 umsóknir vernd bárust útlendingastofnun á nýliðinu ári og hafa hátt í 3.500 fengið. Til stendur að stækka fjöldahjálparstöð vegna flóttamanna þar sem straumurinn þungur. Eldfimt ástand í Beirút í Líbanon þar sem embættismenn sakaðir að hindra framgang rannsóknar á sprengingunni miklu í ágúst 2020. Nemendur í Listaháskólanum hópuðust í Stöðvarfjarðar til að fá innblástur og frið til að skapa. Þeir sýna í sköpunarmiðstöðin á staðnum og taka í notkun efri hæð hússins eftir miklar endurbætur. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum, veðri og svo kastljósi. Það næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við þá komum ykkur kærlega samfylgdina þessum afir þessum degi. Verið sæl. Heimur af snið.